Ekki verður hægt að skima fleiri en 500 ferðamenn á dag fyrsta mánuðin eftir að landamærin verða opnuð. Skimanir ferðamanna í 14 daga gætu kostað ríkið 160 milljónir króna. Búist við 20.000 farþegum hingað í júlí og 100.000 í ágúst samkvæmt áhættumati Landspítalans. Mönnun og rannsóknar aðstaða takmarka fjölda sína sem spítalinn getur sinnt. Kórónuveiran hefur nú dregið meir en 100.000 bandaríkjamenn til dauða. Það fleiri en allir þeir bandarísku hermenn sem féllu í styrjöldunum í Kóreu og Víetnam samanlagt. Fyrirvændi ráðherra í dönsku ríkisstjórninni sakaður að hafa brotið lög fyrir 4 árum fyrir að láta aðskilja alla gifta hælisleitendur undir 18 ára. Rannsóknarnefnd skoða nú embættisfærslur ráðherrans. Verja á yfir 100 milljónum til þess að grafa skurði gegnum stóra skriðu sem féll í Hítardal fyrir 2 árum með því á að koma Hítará í sama farveg og tryggja sömu fengsæld í ánni og áður. Gott kvöld, Landspítalinn ræður ekki við að skima fleiri en 500 ferðamenn fyrir koronaveiruna á dag að sögn verkefnisstjórnar. Kostnaður ríkisins við skimun í 2 vikur gæti orðið alltaf 160 milljónir. Verkefnisstjórnin telur að tryggja þurfi yfirvöldum heimild til að vísa ferðamennum frá landinu ef þeir gangi ekki að skilyrðum. Til stendur að hefja skimun ferðamanna 15. júní. Verkefnastjórn skimunina skilaði skýrslu áformin til heilbrigðisráðherra í gær og skýrslan var gerð opinberð í dag. Gert ráð fyrir að verkefni standi í 2 vikur en þá skulu endurmeta framhaldið. Sýkla- og veirufræðideild Landspítalans getur greint að hámarki 500 sýni úr komufarþegum á dag. Í skipunarbréfi til verkefnastjórnarinnar var hins vegar gert ráð fyrir að 1000 sýni yrðu greint á dag. Til þess þyrfti að flýta kaupum á tækjabúnaði og fjölga starfsfólki. Verkefnisstjórnin segir að það verði í fyrsta lagi hægt að auka afkastagetu upp í 1000 sýni á dag eftir miðjan júlí. Kostnaður lækkar eftir því sem sýnin eru fleiri, miðað við 500 sýni á dag, kostnaður á hvert sýni tæpar 23.000 krónur og færi yfir 50.000 krónur ef það eru tekin færri en 107 sýni á dag. Kostnaðurinn fyrstu 2 vikurnar geti því verið 74 til 160 milljónir eftir fjölda á sýna á dag og forsætisráðherra hefur sagt að kostnaðurinn verði fyrst í stað greiddur úr ríkissjóði. Landspítali, lögreglan á Suðurnesjum og Isavia hafa samkvæmt skýrslunni ekki mannafla til að skima fyrir veirunni á Keflavíkurflugvelli, en með liðsinni heilsugæslunar á að vera hægt að taka sýni úr 200 farþegavél á 45 mínútum. Verkefnisstjórnin telur að óvissan fjölda ferðamanna geti stofnað verkefninu í hættu. Ekki sé heimilt að takmarka fjölda komufarþega nema að undangengnu víðtæku samráði og ef þeir verða fleiri en 500 á dag gætu fyrirheitinu að taka sýni úr öllum verði varpað fyrir róða. Þá telur verkefnisstjórnin skilyrði að allir fylli út sérstakan ferðasáttmála fyrir brottför. Þar komu fram persónuupplýsingar, flugupplýsingar, símanúmer og tölvupóstfang, dvalarstaður hér og ferðalag undanfarnar 2 vikur. Til að þetta gangi hratt og vel, sé mikilvægt að stofna raðnúmer fyrir ferðamenn sem hingað koma. Án ferðasáttmálans fari fólk í sóttkví. Isavia telur hins vegar að fæst flugfélög myndi leggja ótilneytt í þennan kostnað og því þurfi að tryggja þetta með lögum. Verkefnisstjórnin telur að tryggja þurfi heimildir til að vísa fólki frá landinu ef það fer ekki að þessum skilyrðum. Já, heilbrigðisráðherra verður gestur í Kastljósi kvöldsins en hjá mér Jóhannes Þór, framkvæmdastjóri Samtaka ferðaþjónustunnar. Jóhannes, telur þú að það komi fleiri en 500 hingað eftir 15. júní? Óvissuþættirnir eru ennþá gríðarlega margir. Fyrst og fremst skiptir það náttúrulega máli hvernig flugfélögin komast af stað. Það má vænta þess að það muni taka einhvern tíma. Þannig að þó að áætlanir Icelandair til dæmis sem við þekkjum muni gera ráð fyrir því að reyna að fara af stað til nokkur áfangastaða, þá ekki gefið að það verði eftirspurn til þess að koma hér inn með 3 til 4 flugvélar á dag alveg fyrstu dagana. En nú telur verkefnisstjórnin að þetta verði 160 milljónir fyrir 500 ferðamenn á dag í 2 vikur. Er þetta þessi virði? Ég held að það sem hafi skipt máli í þessu verkefni sé það einmitt að fá mat á það hvað þarf til. Það liggur ljóst fyrir að þessu fylgir alltaf einhver áhætta og einhver kostnaður
og það mjög gott að fá svona grunnmat á stöðunni. Það þýðir að ríkisstjórnin og sóttvarnayfirvöld gelda þá tekið ákvarðanir út frá því og það mun þýða væntanlega að eftir að hafa tilkynnt þetta þá mun væntanlega þurfa að leggja í einhvern kostnað sem að þá hægt að endurmeta þegar að þessum tveim vikum þegar þeim lokið. Telur þú að ferðamenn voru tilbúnir til að borga einhvern af þessum kostnaði, þessum sýnatöku kostnaði? Það má vera að ferðamenn séu tilbúnir að greiða eitthvað fyrir prófið að því gefna þeir hafi þá það mikinn áhuga að koma til Íslands. Ég held að hins vegar það sé alveg ljóst og við þekkjum það úr öðrum tilvikum sem tengjast kostnaði sem kemur svona eftir á að það má ekki vera mjög hátalað fyrir hvert ferðamann til þess að það fari að vera fráhrindandi. Takk fyrir þetta, Jóhannes. Landspítalinn þarf að vera vel undirbúinn fyrir opnun landamæranna. Helstu áskorunirnar eru að veirufræðdeildin geti greint fleiri sýni. Forsetur áhættumats Landspítalans að 20.000 farþegar komið til landsins í júlí og 100.000 í ágúst. Farsóttanefnd Landspítalans og rannsóknarkjarni Landspítalans sem sýkla á veirufræðdeild heyrir undir gerðu sitt hvort áhættumatið og forstjóri spítalans dró saman niðurstöðu þeirra í heildarmat. Þar segir að spítalinn geti sinnt væntum verkefnum sem hljótist af opnu landsins fyrir ferðamönnum og áhættu sem því fylgi á útbreiðslu kórunaveirunar að gefnum ákveðnum forsendum. Nú það sem að kannski mest áskorunin annars vegar að tryggja að við höfum nægar rannsóknargetu á veirufræði stofinni og hins vegar það svo áskorun sem því að samfara að tryggja mönnun. Þannig að staðreyndin sú að okkar starfsfólk hefur staðið sér frábærlega í þessari farsótt og þreytt og það þarf að tryggja að það komist í frí í sumar. Sýnin verða greind á veirurannsóknastofunni. Það þarf að kaupa fleiri tæki og breyta húsnæði og bæði tekur töluverðan tíma. Þá tekur langan tíma að þjálfa nýtt starfsfólk og eins tekur tíma þessar mundir að fá hvarvefni í tækin til landsins og sýnatökupinna. Aðrar forsendur eru til dæmis að spítalinn geti vísað smituðu fólki sem ekki veikt á einhvern stað í sóttkví eða einangrun. Og að leiðbeiningar á mörgum tungumálum séu til íslenskt heilbrigðiskerfi og auðvitað að allir séu með fullnægjandi sjúkratryggingar. Maður eru margir óvissu þættir þarna. Það rétt að benda á það auðvitað að leið og fyrstu veikindi kæmi upp, jafnvel þótt að sé ekki alvarleg veikindi heldur aðeins smit, að þá þurfum við að bregðast all harkalega við og gera okkur undirbúin fyrir heilmikið átak. En ekki síst á sumarleyfistíma. Þegar við erum að reyna að hvíla okkar starfsfólk. Í áhættumati sjúkrahússins á Akureyri segir að það geti tekið við 10 sjúklingum á COVID-legu deild en sjúkrahúsið fer á hættustig þegar fyrsti sjúklingurinn leggst þar inn og þá þarf að draga úr valkvæðri starfsemi og venjuleg starfsemi raskast. Til skoðunar að þinghald haldi áfram fram á haust með hlé á þingfundum í júlí og ágúst og svo kallaður stubbur verði í ágústlok eða í september. Þar yrði fjallað endurskoðaða fjármálastefnu. Þetta var rætt á fundi formannaflokkanna á Alþingi í morgun og þar Sigríður Dögg Auðunsdóttir. Já, við ræddum við formenn stjórnarandstöðuflokkana eftir þennan fund í dag og þeir sögðust sína því skilning sem fjármálaráðherra hafði sagt að væri ekki hægt að hann gæti ekki lagt fram ljósi ástandsins og óvissunar í efnahagsmálum, gæti ekki lagt fram endurskoðaða fjármálastefnu og fjármála áætlun fyrir í haust. Nú, það hefur ekki ákveðið endanlega hvernig þing störfum verður háttað inn í sumarið en samkvæmt starfsáætlun þingsins er síðasti þingfundur áætlaður 24. júní. Nú, stjórnarandstaðan hefur lagt á það áherslu að hugsanlega lengja það einhver tíma, hugsanlega viku, en það fari svolítið eftir því hvaða mál að koma inn í þingið, hversu áriðandi þau eru, bæði stjórnarfrumvarp og mál frá stjórnarandstöðunni. Nú, einnig hefur verið rætt að í lok ágúst og byrjun september verði haldin svo kallar þingstubbur, þar sem að verði mál sem að tengjast hugsanlega COVID-tengt mál, En þingi verði starfandi alveg þangað til, þó svo að verði ekki haldir þingfundur í júli og ágúst, til þess að geta komið saman með litlum fyrirvara ef að brýn mál komi upp sem að þurfa afgreiðslu á þinginu. Nú, fjármálaráðherra kynnti og fékk samþykkti í morgun í ríkisstjórn frumvarp að leggja fram samhliða, endurskoðaða fjármála stefnu, nýja fjármála áætlun og fjárlög á fyrsta þingfundi næsta haust.
en það verður líklegt að það líklegt að því verði flýtt fjármálastefnunni umræðinni hana verður flýtt fram á þennan þingstubb eftir ábendingar frá fjármálaráði. Nýkjörin ríkisstjórn gerir fjármálastefnu sem gildir jafn lengi og kjörtímabilið en gerir síðan árlega nýja fjármálaáætlun sem gildir til 5 ára. Fjármálaáætlun á samkvæmt lögum að leggja fram fyrir 1. apríl ár hvert. Bjarni Benediktsson fjármálaráðherra tilkynnti í mars frestun á framlagningu áætlunarinnar í ljósi efnahags óvissu í kjölfar koronaveirufaraldursins. Ráðherra hafði kynnt áform að leggja fram endurskoðaða stefnu fyrir árin 2018 til 2022 og nýja áætlun samhliða fjárlagafrumvarpi næsta árs á fyrsta þingfundi sem stefnt á að verði 1. Október eða rúmum 2 vikum síðar en löggera ráð fyrir. Í bréfi frá fjármálaráði sem hefur það hlutverk að leggja mat á stefnumörkun stjórnvalda í opinberum fjármálum mælt gegn því að leggja allt þrennt fram samhliða. Umfjöllunum fjármálastefnu verða vera loki þegar fjármálaáætlun lögð fram. Já, það tillagan frá mér að þetta komi allt saman. Það hafa komið fram sjónarmið mögulega að stefnan ætti að koma fyrr ef að við værum til dæmis að þinga að hausti seint í ágúst, byrjum september, þá gæti það kom til álita en við höfum eftir að botna þá umræðum. Bjarni segir aðalatriðið að koma fram með trúverðuga áætlun byggð á traustum upplýsingum stöðu efnahagslífsins og horfurnar, svo sem hvað varðar umsvif fyrirtækja, atvinnuleysi og fleira. Til þess þurfi sumarið að líða. Verulegu máli skipti að sýna fram á hvernig ná megi endum saman. Í bréfi fjármálaráðs þessi frestun endurskoðunar fjármálastefnu gagnrýnd og segir í því að hún sé áhyggjuefni því ekki sé víst að efnahagsleg óvissa verði minni í haust en núna. Ertu eitthvað farin að gera þeir í hugalund hvernig þetta mun líta út? Hvenær kemur að við náum aftur endum saman? Ég að hugsa það í svona 5 ára áætlun það bil. Mjög erfitt að segja nákvæmlega en þetta tekur ekki minn en 3 ár og líklega 5 ár og hérna vonandi ekki lengri tíma en það. Meira en 100.000 eru nú látin af völdum COVID-19 í Bandaríkjunum. Það tæpur þriðjungur allra dauðsfalla vegna koronaveirunar í heiminum. Það eru nokkrar stofnanir sem halda utanum fjölda þeirra sem hafa smitast, hefur batnað og hafa látist úr koronaveirunni á heimsvísu. Samkvæmt síðunni Worldometer eru dauðsföll í Bandaríkjunum nú fleiri en 100.000. Það eru fleiri en allir þeir bandarísku hermenn sem féllu á vígvellinum í Kóreustríðinu og Víetnamstríðinu samanlagt. Hann einmitt helgaður þeim sem fallið hafa í stríðum lögbundni frídagurinn Memorial Day sem var í gær. Þó að víða sé verða slaka á takmörkunum eru þær þó víða enn í gildi. Þannig þurfti að skrifa ófáa sektarmiða á fjölmennustu stöðunum. We wrote a ton of them over the weekend, but getting people to be in compliance has been pretty good, pretty heavy compliance. Lang flest dauðsföllin hafa orðið í New York ríki. Þar eru þó smám saman tekin lítil skref í átt að lífinu sem áður var. Hlutabréfa vísitölur hækkuðu nokkuð í fyrstu viðskiptum á Wall Street í dag. Verðbréfamiðlarar fengu í fyrsta sinn frá því í mars að fara inn á hið svonefnda viðskiptagólf í kauphöllinni. Þeir voru þó mun færri en venjulega og urðu að vera með andlitsgrímur og undirgangast hitamælingu. Andrew Cuomo, ríkisstjóri í New York, hringdi bjöllunni til marks að viðskipti dagsins væru hafin. Ferðamálastjóri fagnar áformum þýskrar stjórnvalda að opna fyrir ferðalög til Íslands í næsta mánuði. Hann segir vísbendingar að haustið verði betra en upphaflega var gert ráð fyrir. Ísland meðal áfangastaða í frumvarpi þýskra stjórnvalda sem miða því að slaka á ferðatakmörkunum þar í landi. Í frumvarpinu kveðið á að leyfa ferðalög frá og með 15. júní til og frá ríkjum Evrópusambandsins, Bretlandi og þeim Evrópuríkjum utan ESB, sem í Schengen samstarfinu, Íslandi, Liechtenstein, Noregi og Sviss. Skarphéðinberg Steinarsson ferðamálastjóri segir þetta skipta miklu máli fyrir ferðaþjónustu fyrirtæki hér á landi. Þannig að það eru sannarlega góð tíðindi ef við getum gert ráð fyrir því að Þjóðverjar fara að vera hér í sumar enda Þjóðverjar svona einn okkar elsti og tryggasti markaður. Þjóðverjar eru að fara víða landið, skilja mikið eftir sig. Þannig að það vissulega mjög góð tíðindi. Hann bindur vonir við að ferðaþjónustan nái viðsnúningi strax í haust. Einhverja vísbendingar um það að haustið getur orðið gott, þannig að sannarlega gerir ég ráð fyrir því að á næsta ári þá verði ferðaþjónustan farin að svona líta einhver leit út eins og hún leit út áður en COVID kom.
grafa á í gegnum skriðu sem féll í Hítardal fyrir tveimur árum til að endurheimta fyrir farveg Hítarár. Þannig er vonast til að laxveiður áni verði söm og áður en skriðan féll. Skriðan er ein af þeim stærstu sem fallið hafa á sögulegum tíma á Íslandi. Hún er rúmur kílómetri á breidd og hljóp um 1.5 kílómetra. Með því stíflaðist Hítará og lónið Bakkavatn myndaðist. Áin fann sér farveg niður fyrir skriðuna og sameinaðist hliðaránni Tálma. Hítará þekkist sem eina verðmætustu laxveiði ám landsins. Eftir berghlaupið eru hins vegar mikilvæg hrygningasvæði annaðhvort þurr eða undir skriðunni. Þá hefur göngufiskur ekki lengur aðgang að 20 km kafla af ánni, allt frá Tálma og upp að Hítarvatni. Því má búast við að veiði hraki innan nokkurra ára. Ef Tryggja á sömu fengsæld eru kostirnir tveir, að opna farveg Hítarár að nýju eða laga farveg Tálma. Þetta er og það er kostnaðarsamt líka ef að á að gera það svæði allt laxgengt eins og þetta var áður. Og svo erum við búin að tapa svæði sem þotnaði upp, það er alveg 20% af gömlu Hítará. Það er dýrmætt að ná því inn aftur. Því vill veiðifélag Hítarár grafa í gegn. Skipulagsstofnun mat framkvæmdina ekki háða mati á umhverfisáhrifum og deiliskipulagstillaga er nú til kynningar. Vonast er til að áin renni í sínum gamla farveg að ári. Skurðurinn fylgir gamla farveginum og verður 6 metra djúpur og 18 metra breiður. Grafa þarf upp alltaf 350.000 rúmmetra af jarðveg. Ja, það er svona, þetta er eitthvað 100 plus miljónir líklega með öllu. Það nú þegar búið að kosta okkur talsvert þetta skipulagsferð allt saman. Sótt var 60 milljóna framlag úr fiskræktasjóði, að öðru leiti borgar veiðifélagi sjálft tilkostnað framkvæmdarinnar. Ólafur segir að í samanburði við það tap sem félagið yrði annars fyrir þá sé fjárfestingin þess virði. Sérstök rannsóknar nefnd skoða nú hvort fyrrverandi ráðherra innflytjendamála í Danmörku hafi brotið lög með því að láta aðskilja að gifta hælisleitendur undir 18 ára aldri. Ráðherrann segist hafi verið að vernda ungar stúlkur gegn þvinguðu hjónabandi. For mig er det jo helt afgørende, at jeg jo nu har kunne selvfølgelig godt gøre via dokumentation, at der hele tiden har været et lovligt grundlag. Sagði Inger Stoiberg varaformaður Venstre að lokinni yfirheyrslu rannsóknarnefndar sem á að fara yfir embættisfæslur hennar þegar hún var ráðherra innflytjendamála árið 2016. Ríkisstjórn Mette Frederiksen sem tók við stjórnartaumunum í fyrra setti rannsóknarnefndina á lakirnar. Stoiberg er umdeild, skemmst er að minnast köku sem hún lét baka og birti á samfélagsmiðlum árið 2017. Kakan er skreytt með tölunni 50 því hún hafði 50 sinnum í stjórnartíðsinni sem ráðherra innflytjendamála hert reglur sem snúað flóttafólki á hælisleitendum. Það vakti einni athygli þegar hún hvatti danska múslima til að taka sig frí í föstu mánuðinum Ramadan. Það gæti haft slæm áhrif í samfélaginu á fastandi maga. Þá stóð hún fyrir innleiðingu nýrrar reglu. Þegar nýir Danir fengju ríkisborgar rétt, yrðu þeir að taka í höndin á embættismanni. Gagnrýnendur sögðu ákvörðunina tekna gegn fólki af ákveðnum trúabrögðum, þar sem snerting ókunnugs fólks af gagnstæði kyni er illa liðin. Ekkert af þessu er þó til rannsóknar nú, heldur ákvörðun sem hún tók árið 2016. Þá gaf hún út þau boð að hjón úr rauðum hælisleitenda skildu ekki búa saman undir neinum kringumstæðum, væri annað þeirra yngri en 18 ára. Tilskipunin var algild sem þau sem gagnrýndu ráðherrann segja að sé brot á lögum. Hvert mál eigi að skoða fyrir sig. Stoiberg sagði tilgangin að koma í veg fyrir barnahjónabönd. Staðhæfing sem hún stendur enn við. Der jo ingen, der overhovedet kan være i tvivl om, at jeg hele tiden har ønsket at beskytte pigerne. Derved rejst tvivl om, hvorvidt at det har været på lovlig grundlag. Det har jo selvfølgelig hele tiden sagt, at det var. Og det må man sige, det der nu fremlagt dokumentation for. Niðurstaðanefndarinnar ræður því hver næstu skref í málinu verða. Landeigenda í Skagafirði ofbýður hvernig Íslendingar ganga forsalög. Hann segir yfirganginn svo mikinn að honum sé skapi næst að moka sjálfur yfir laugina. Það eru margar heitar laugar frá miðöldum hérna í Skagafirði. Árið 2011 var forslaug endurgerð og umgengnin hefur hún bara verið fín hinga til en það er eitthvað að breytast. Það er mikið af svona munntóbaks bréfum allt hérna. Og svo er fólk búið að vera að kúka og skilja til klósetpapír allt. Dagur segir Íslendinga eiga í hlut. Sóðaskapur hafi aldrei verið vandamál áður og ekki séu margir erlendir ferðamenn á ferðinni núna. Þetta er svona leiðilegt að fólk skuli þurfa að gera þetta. En það er nóg af aðrir einhver sem kostar eitthvað. En hérna er svo eitthvað sem er ókeypis og þá
það er að ganga svona yfir allt. Félagið á Sturlungaslóð gerði laugina upp, en hún einn viðkomustaðar þeirra sem vilja fara á sögurslóði Sturlunga í Skagafirði. Þar hvorki starfseminni aðstaða og treyst á góða umgengni. Dagur segir vinsældir laugarinnar hafa komið á óvart. Allt að 100 manns fari nú í laugina daglega sem er talið með að reka til færsluna á samfélagsmiðlum. Þrátt fyrir fjöldan ekki mikið að fólk skilji eftir sig annað rusl. Ég veit ekki hvort að þið tekið með tilbaka eða fíkur í burtu eða sett í ána. En fólk hika ekki við að fara þrjú lokuð hlið, aka eftir mertri gönguslóð og tjalda, þrátt fyrir greinlegt skilti sem segja það sé bannað. Yfirgangurinn sé svo mikill að hann lítist illa á að Íslendingar ætla ferðast innanlands í sumar. Ætla að leifa þess aðeins að þróast og aðtók hvort að þessi umfyllun hafi eitthvað að segja. Að fólk verði að passa hvert annað en annars verður bara sett mold í laugina og sáði yfir. Og þá að sjá hvernig við erum á þá, bæði þá sem ganga illa landið og þá sem að ganga vel það. Á morgun áfram útlit fyrir suðvestanátt 5-13 metra á sekundu víðast hvar en hvassara á norðanverðu landinu síðdegis rigning eða skúri sunnan á vestan til bjartviðri og þurrt norðan og austanlands. Hiti víða 5-14 stig og hlýjast landið austanverk. Elín Björk Jónasdóttir veðurfræðingur fer nánar yfir veðrið að loknum íþróttafréttum Einars Arnar Jónssonar. HSI hefur samið við þýska íþróttavörurisann Puma til næstu 6 ára. Puma lag óvart mynd af nýjum landsliðsbúningi og landsliðsmerki í morgun. Gunni Bergson formaður KSI segir prufutýpu sjást á myndinni sem sé þó mjög nær í lagi. Endanleg útgáfa verður kynnt í sumar. Ég ætlum ekki að halda fram að þetta verið photoshoppað en... Og skólahreisti fer aftur að stað á morgun. Fjórir undanriðlar og svo úrslit verða keyrði í Laugardalsöll frá 5. degi til laugardags. Þetta er fínt, þetta er gott að klára þetta svona. Helstu atriði fréttanna. Ekki verður hægt að skíma fleiri en 500 ferðamenn á dag fyrsta mánuðin eftir að landamærin verði opnuð. Skímanir ferðamanna í 14 daga gætu kostað ríkið 160 milljónir króna. Búist er við 20.000 farþegum hingað í júlí og 100.000 í ágúst samkvæmt áhættumati Landspítalans. Mönnun og rannsóknaraðstaða takmarka fjölda sína sem spítalinn getur sinnt. Koronaveiran hefur nú dregið meiri 900.000 bandaríkjamenn til dauða. Það eru fleiri en allir þeir bandarísku hermenn sem féllu í styrjöldunum í Kóreu og Vietnam samanlagt. Fyrirverandi ráðherra dönsku ríkisstjórnin sakaður að hafa brotið lög fyrir 4 árum með því að láta aðskilja alla gifta hælisleitendur undir 18 ára. Rannsóknarnefnd skoða nú embættisfærslu ráðherrans. Næstu fréttir klukkan 10 í kvöld. Minnum á vefinn okkar. Takk fyrir kvöld og verði sæl.